goedwig. Bore da? Bore da. Sut gysgoch chi neithiwr? Iawn? Eitha da. Da iawn. Right, lle mae Simon Sgfarnog? Yma. Bore da, Simon. A lle mae Arthur Arth? Bore da, Arthur Arth. Lle mae Dyfrig Dreunog? Bore da, Dyfrig. Lle mae Tegwen Tylluan, neud gwdi hw? Bore da. A lle mae Llywela Llwynog? Bore da, Llywela. A lle mae Ceri Cwningen? Bore da. Bore da, Maldwyn Mochyn Budur. Mochyn Deiar. Bore da. A lle mae Lleici Llygoden? Bore da. Bore da. Yeah, whatever. Wel, diolch yn fawr iawn, ia. Wel, bore yma, dyn ni yn mynd i wneud stori. Stori helynt y goedwig. Dun, dun, dun. Ac dyma lun o'r goedwig. Ac yn y goedwig, dyma y dderwen fawr. Y dderwen fawr. Dyma yr haul yn machlyd, yn grwn ac yn gochlyd. Dyma y garreg sgleiniog yn y pant wrth droed y brincyn ar lan yr afon. A dyma'r llan, ac mae trigolion y llan yn paratoi i fynd i'r gwely i gysgu. A dyma holl anifeiliaid y goedwig. Dyma'r stori. Mae'r haul wedi machlyd yn grwn ac yn gochlyd. Cyn llithro'n hamddenol i'w wal o'r llywinol. Bydd trigolion y llan yn clwydo yn y man. Yn cloi i drysau, clic. Ac yn diffodd y golau, clic. Yn sibrwd, nos da. Wedi hirfydd ha. Cyn swatio'n glid trwy'r nos ar ei hyd a chysgu'n drwm. Nes daw'r bore i'r cwm. Mae hi'n noson fwyn o fehefin ac wrth i drigolion y llan, gau pen y mwdl ar ddiwrnod arall. Mae holl anifeiliaid y goedwig yn ymgasglu yn y llanerch, yng nghysgod y dderwen fawr, ger y garreg sgleiniog, yn y pant, wrth droed y brincyn ar lan yr afon. Mae'r anifeiliaid i gyd yno. Y pysgod a'r llygod, a theulu'r gwerod, y morgrug a'r adar, y slymod a'i radar, y geifr a'r cacwn, a'r pryfed a'r dwrgwn, y ceirw a'r lamas sy'n gwisgo'i pyjamas. A llawer mwy. Mae dewi'r dreunog dedwydd yno. Mae Anwen, yr arth fawr, addfwyn yno. Mae hyd yn oed Blefyn, yr blaidd mawr mwyn yno. Ac yn eistedd ar un o ganghennau'r dderwen fawr sy'n ymestyn dros y llanerch. Mae Gwydion, y gwdi hw doeth, cadeirydd y cyfarfod. Mae hi'n noson loer gan gleirwen, ac mae'r lleiad a'r ser yn gwenu, yn dirion ar bawb a phobeth yn y goedwig. Ond dydy pawb yn y goedwig ddim yn gwenu. Dydy pawb yn y goedwig ddim yn gwbl hapus. So we're calling our species. Bore da!
Dwi ddim yn hapus. Bob bore, pan dwi yn trio cysgu, mae sŵn cerddoriaeth, boom, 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 uchel o ben draw'r goedwig yn ynghdadw i'n effro. A deud y gwir, mae o'n gwneud i mi ymddwyn braidd yn bigog. A dydy hynna just ddim fel fi. You don't know what that meant. I read the story. Anwen yr arth fawr, addfwyn dwi ddim yn hapus chwaith. Bob bore pan dwi'n trio cysgu i mewn, dwi'n cael y neffro yn gynnar yn y bore gan sŵn crafu ar fetal a ogle llosgi a regi a bytheirio bip yn dod o ben draw'r goedwig. A dweud y gwir, mae o'n gwneud i fi arthio ar anifeiliaid eraill. A dydy hynny ddim fel fi. Bleddyn y blaidd mawr cas. O na, mwyn. Mwyn ydw i. Dwi ddim yn hapus. Bob bore, pan dwi'n trio cysgu, mae sŵn cnocio a llifio yn fy nghadw i yn neffro. A dweud y gwir, mae o'n gwneud i mi ymddwyn yn gas. Iawn. A dydy hynna just ddim fel fi. Yr un oedd y stori gyda'r anifeiliaid i gyd, y pysgod a'r llygod, a theulu'r gwiwerod, y morgrig a'r adar, y stlumod a'i radar, y pryfed a'r cacwn, a'r morgrig a'r dwrgwn, y ceirw a'r lamas oedd yn gwisgo'i pyjamas. Ac roedd y stori yr un fath gan bob un ohonyn nhw. Roedden nhw i gyd yn methu cysgu. Roedden nhw i gyd yn cael eu deffro gan sŵn o ben draw'r goedwig. Wedi clywed yr holl dystiolaeth, daeth hi'n amlwg bod angen gwneud rhywbeth ynglyn â'r sŵn ofnadwy o ben draw'r goedwig. Iawn. Mae angen gwneud rhywbeth. Dwi'n cynnig bod Dewi'r Dreinog Dedwydd, Anwen yr arth addfwyn, a Bleddyn y blaidd mawr mwyn yn mynd draw i ben draw'r goedwig i weld beth sy'n digwydd. Beth ydy'r sŵn mawr yma? Wedyn, nos fory, dewch yn ôl i fan hyn. Ond, well i chi ddechrau cerdded. Ewch. Dechreuwch cerdded. Cerdded i ben draw'r goedwig mwyn cyrraedd pen draw'r goedwig cyn y bore. Felly,
I ffwrdd, a Dewi, a Ganwen, a Bleddyn, I weld beth oedd y sŵn ofnadwy oedd yn effeithio ar eu cwsg ac yn gwneud nhw yn flin ffwrdd â nhw. Ar ôl cerdded am amser go hir, daeth y tri anifail blinedig a blin I ben draw'r goedwig wrth I fi wawrio. Ac wrth i'r haul yn y dwyrain godi uwchlaw'r mynydd. Yn sydyn iawn, dyma nhw'n clywed sŵn cerddoriaeth uchel iawn yn dod o'r cyfeiriad yng nghanol y coed. Draw yn nhw I weld pwy oedd yno. A pwy welson nhw? Tu allan I iwrt yn dawnsio yn egniol, ond tywysoges mewn tiara. Y dywysoges hir ei chwsg oedd wedi penderfynu gadael y palas a thrio byw bywyd gwyrdd ac ecolegol gywir yn y goedwig, ac ymlaen â hi gyda'i hercio a throelli. Mae'n rhaid I mi ddawnsio'n egniol fel hyn bob bore. Yeah, baby. Yeah, baby, not in the sky. Dyma pwy sydd wedi bod yn ein deffro bob bore gyda'r gerddoriaeth uchel yma. Na I fynd draw I gael gair gyda hi a gofyn yn garedig iddi hi gadw'r sŵn I lawr. Esgusodwch fi, Ameliad, ydy'n bosib I mi gael gair gyda chi os gwelwch yn dda? Dwi'n mynd nôl i'r palas. Wel, am ymddygiad rhyfedd. Wrth iddyn nhw wylio'r dywysoges yn redeg I lawr y lôn, dyma Dewi, Anwen a Bleddyn yn clywed sŵn crafu ar fetel ac ogle llosgi a rhywun yn rhegi ac yn bytheirio cyw near. Felly, diolch, draw â nhw ar unwaith, draw â nhw I weld beth oedd y sŵn. A pwy welson nhw, ond Hey. Sexy. Elen Ben Felen, Goldilocks, oedd wedi penderfynu gadael ei chartref dosbarth canol Clud a thrio byw bywyd gwyrdd ac ecolegol gywir yn y goedwig ac ymlaen â hi gyda'i chrafu a'i bytheirio. Halfway through the op. Halfway through the op. Gwldratiau'r hen dan y gored yma. Bob bore dwi'n llosgi'r uwd. Yn y sosban.
Yn y sosban. It's Conchita's sister. Wel, dyma pwy sydd wedi bod yn ein deffro ni bob bore gyda'r crafu, a'r rhegi, a'r bytheirio. Dwi am fynd draw i gael gair hefo hi. Esgusodwch fi am eiliad. Ydy hi'n bosib i fi gael gair bach os gwelwch yn dda? O na! Arth fawr, filain! Mae hi wedi dod i fwyta yn iwdi. Neu falle, fi. O, dwi wedi cael hen ddigon o drio byw bywyd gwyrdd ac ecolegol gywir yn y goedwig. Dwi'n mynd nôl yng nghartref dosbarth canol Clud yn un o faestref i'r ddinas. Wel, am ymddygiad rhyfedd. Yn sydyn, dyma ni'n clywed sŵn cnocio a llifio. Felly, draw â ni ar unwaith i gyfeiriad y sŵn. A phwy welson ni yno yn adeiladu 3 thŷ, un allan o wellt, un allan o bren, ac un allan o brics wedi ailgylchu. Ond y 3 mochyn bach. Diolch. Y 3 mochyn bach oedd wedi penderfynu gadael ei mam yn ei bwthyn hen ffasiwn oedd yn drwm iawn ar drydan a nwy a hebu insuleiddion ddigonol, a thrio byw bywyd gwyrdd ac ecolegol gywir yn y goedwig. Dyma pwy sydd wedi bod yn neffro i yn y bore, gyda sŵn cnocio a llifio. Na i fynd draw i gael gair gyda nhw a gofyn yn garedig iddyn nhw gadw'r sŵn i lawr. Esgusodwch fi, gair Achoo! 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 Blaidd mawr cas! Da ni wedi cael hen ddigon o drio byw bywyd gwyrdd ac ecolegol gywir, a da ni'n mynd yn ôl i fwthyn hen ffasiwn mam, i fod yn drwm iawn ar drydan a nwy a hebu insuleiddion ddigonol. Achoo! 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 Am bwl cas o disian. Lle mae'r 3 mochyn bach wedi mynd? A pam mae wedi bwrw i tai i lawr? Wel, am ymddygiad rhyfedd. Wel, mae hi'n noson fwy o Fehefin unwaith eto. Ac wrth i drigolion llan, gau pen y mwdl ar ddiwrnod arall, mae holl anifeiliaid y goedwig yn ymgasglu unwaith eto yn y Llanerch. Yng nghysgod y dderwen fawr, ger y garreg sgleiniog, yn y pant, wrth droed y brincyn ar lan yr afon. Mae anifeiliaid i gyd yno. Y pysgod a'r llygod, a theulu'r gwywerod, y morgrig a'r adar, a'r slymod a'r adar, y geifr a'r cacwn, y pryfed a'r dwrgwn, y ceirw a'r lamas oedd yn gwisgo'i pyjamas. A
sawl yn ifail arall. Mae Dewi, y dreinog dedwydd, yno. Mae Anwen, yr arth fawr addfwyn yno. Mae hyd yn oed Bleddyn, y blaidd mawr mwyn yno. Ac yn eistedd, ar un o ganghennau'r ferwen fawr, mae Gwydion, y gwdi hw neu'r dylluan ddoeth, cadeirydd y cyfarfod. Mae hi'n noson loer gan Gleirwen, ac mae'r lleuad a'r ser yn gwenu, yn dirion, ar bawb a phobyn yn y goedwig, ac mae pawb yn y goedwig yn gwenu. Mae pawb yn y goedwig yn gwbl hapus. Dwi'n falch iawn o ddweud, diolch i Dewi, ac Anwen, a Bleddyn, mae ein problemau ni drosodd bellach. Ond, gan ein bod ni wedi colli gymaint o gwsg, dwi'n cynnig yn bod ni gyd, heblaw amdana I wrth gwrs, yn cael noson gynnar heno. Clywch. Ac wrth i'r holl anifeiliaid ddechrau swatio'n glid a llithro I fyd breuddwydion. Mae'n amser bellach I ninnau, ffrindiau annwyl, ddweud ffarwel, a'i throi hi am adre. Ffarwel. Mae holl anifeiliaid y goedwig yn mynd I gysgu nawr. Mae'r ceirw a'r lamas yn gwisgo'i pyjamas. Mae'n amser swatio I lawr. Nos da, cysgad y ore, nos da, welai di'n bore. Mae pawb yn ei gwlau, ond y gwdi hw, nos da nawr. Nos da.